Icyubahiro shengero bwoko bw'Imana ndabaramutsa mwese mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Umuntu ari karabihweza musa neza, inyuma yaho muviriye mukaboregwe mukava mu busambanyi mukava mu busuma, ubu naho umuntu yoba amaze ukwezi yambara igikwembe kimwe gisa neza. Bwana sifiwe sana. Uravye umuntu w'umugabo yavuye mu gukubita kayiko, uyu munsi naho yambara ipataro imwe ari karatambuka uhakwa kumubaza uti mbe iyo pataro igurirwa he? Bwana sifiwe sana. Kubera ko Yesu Kristo hari isabune yagucishije ko uyu munsi usa neza. Mu mpera Imana yacu amashi, iyo Mana igira neza di. Sindiko ndabahema, namwe murabizi iyo umuntu yajava. Ubu murazi ko ushobora guhura n'umuntu mutoyi kuri wewe, mugabo ariko araza kukuramutsa we nyene ukabona ariko arahunga kubera inzoga zabuhomvaguye, ugasanga asigaye yirabura yaranyamviranye, mugabo wamubwira uti n'amakuru ga mwene data, ngo yandahwereye ngo tumungurira kamwe gusa. Ariko umuntu ari ngaho uri kuramuraba gutya umenga ni nka kujya kwa amatara ari karaka ubumote bw'Imana. Bwana sifiwe sana. Mukozi w'Imana Yafeti chombo cha Bwana yavuze ijambo ryampezagiye, kandi nanje nasanze aho nyene ndi hafi yiwe kuko sinja kure. Yasomye ahantu hepfo havuga ngo inyonga z'Uhoraho ziracunze uruzitiro rwawe, uruzitiro rwawe uhora haruhoza kw'amaso. Bwana sifiwe sana. Uruzitiro rwawe hajya muhiruba, hajya utemberera, ngo iyo uhora harabye mu kiganza ciwe aho kubona ibindi abona wewe. Bwana sifiwe. Urumva urwo rukundo? Nukuvuga Uhoraho yaranse kugushira ku mugongo, aranka kugushira ku kuboko, agushira mu kiganza kugira ngo aravyemwo abone umwimbu wiwe. Bwana sifiwe sana. Nanje sindi kure yuyo kuko hariho ijambo Imana yampaye. Hariho ijambo Imana yampaye ngomba ko tuvugana mu kanya gatoyi. Umukozi w'Imana Yafeti yavuze ati nagiye mbona umusaya uvyimba nicura ko ari amenyo ngwaye, mugabo ndaje imbere y'Imana ndayibutsa nti Mana tuma wibuka iciza kimwe noba naragukoreye. Ati kubwico inyishu yaraje ubu ndi muzima. Bwana sifiwe sana. Imana ni Imana ndayikunda di. Iraza imfuvyi, iraza abapfakazi, iraza aboro, iraza ubuze fo na ruguru, ifise inyishu ku kintu cyose. Bwana sifiwe. Jewe nitwa Vyagusa Manweri, ndumuririmbyi kuva muri 83 gushika kwiyisa. Ndashimira Imana sindahomba n'umunsi warimo. Iyo ndirimba, iyo mbona bene data bariko bararirimba, ngasanga nanje ningabire yanje sindahomba n'isaha nimwe. Nubu nico gikorwa nkora ngaha muri urusengero. Imana ibahezagire bene data. None dufise ijambo Imana yaduhaye. Nari kumwe n'ishengero ryo mu rugo rw'iwanje, turiko turaganira, mugabo Imana irampa ijambo. Ijambo Imana yampaye ijambo rivuga ngo hariho uwugukunda kurusha abandi. Mubwire mugenzi aho tereka hariho uwugukunda kurusha abandi. Bwana sifiwe sana. Mwiyi minsi amatelefone yabaye menshi, uzubona mu telefone yawe hakoroke hakorokeyemo ijambo rivuga ngo ndagukunda.
ngo kandi iyo ndakwiyumviriye sinjya mbere ngo naho njyama nsanga n'ishuka nayibagiye kuko nguma ndakwiyumvira. Mugabo ngira ndakubaze, amadivorce ari karaba nangahe naho bavuze ko bakundana? Ukabona bakurungikiye ifoto icapuye ku mutima, ngo uyu mutima ubona uri kuradidagizwa mu iyi telefone, ngo ndi ku mutima wanje uri kuradidagizwa sije nzobona turashikiranye. Mugabo mwiyinga rimwe ngo mutama pastori twari tugukeneye ngo turabira ibintu biriko biramera nabi, burya waramukunze. Abagore mu nzu amenya ariko arakugwamwo, abagore mu nzu ibikwembe bashikiyemwo nibyo baheruka. Abagabo mu nzu basigaye bagenda umengo ni imodoka za automatique, kuko automatique ntupanga ntiwangaja, ukoza kukuguru gusa kiguruka. Ikibazo kihari rero, abana n'umugore bari ngaho. Umunsi waresha wa mugore wamubwiye ko umukunda urukundo rw'akabura rugero, naho hozi kimukura mu maso cotuma kikwica. Mugabo uyu munsi umubwira ngo ngene gisa, ashake yisiga se n'izuba kuramukije ngo uyu munsi yo bakwigishije kwishenge ngo kundamukije. Hariho uwadukunze kurusha abandi, Bwana sifiwe. Uyo ni Yesu yatanze amaraso yiwe ku musaraba, kandi aravuze ngo inzituro zawe azihoza kwa maso, kandi ngo yaranakwishushanije mu kiganza ciwe. Mpera iyo Mana mashi. Kubera iki mugomba kumva Yesu ngo mumugereranye n'ibindi bintu? Uyo yaradukunze birahera, kandi amajambo yatubwiye ntazohinduka. Yaradukunze gushikaho yatwemereye ko tuzicarikanwa nawe ahantu ho mwijuru. Bwana sifiwe. Kandi ngo duhanagurwa moso zitwarize imfuvyi n'abapfakazi, muhumure hari uwabakunze kurusha abandi. Abakenyezi mufise amagorwa mu mazu, aho murira amarira kabatagikoroka yarumye mu maso, hariho ijambo Imana yampaye rivuga ngo hari uwagukunze kurusha abandi. Bwana sifiwe sana. Ngiryo jambo Imana yampaye uyu munsi kugira ngo wumve uti mbega ninjira mu kigobe kuko mba ngomba iki? Mu kigobe uhinjira kugira ngo uronke ifashanyo, indemesho, impamba yo kuja mu rugendo rwo mwijuru. Naye ahandi hajya muhira uhatse indaro, kandi n'umugabo muri kumwe cyangwa umugore muri kumwe, nta ukundi wundi ahari. Uwundi munsi arashobora kukuzanira iyora z'impuzu zitanu icarimwe, ndiko ndapfa kubivuga ntaziragurwa. Ushima Imana ubonye haguzwe n'imwe. Izo yora zitanu ubonye uzifashe mu maboko, ukavuga uti Bwana yangu asante sana, cumenya kugiye kumara imyaka 5 uri kurarira. Kuko yazizanye, kuko hari ahantu yasambanye aricura ko bucahava igitwarire. Ni wabimenya ntuzuvuge ugumushize ubwenge n'umutima kuri bya yora zitanu. Yaraguhemukiye none ari karaza ngo agufukafuke, ni wabimenya ntuzuvuge. Ariko Imana yampaye ijambo rivuga ngo hari uwagukunze kurusha abandi bose. Mana ishimwe cyane. Ngomba rero ndabahe akarorero k'umukozi w'Imana Daniel. Uw'Imana yakunze kuva mu bugaragwa bw'ibigeragezo gushika no mu gobo rw'intambwe. Imana yari kumwe nawe. Bwana sifiwe sana. Dusaba umukozi w'Imana Isayi aze hano adusomere ijambo ry'Imana tugiye kubona. Turaba urufatiro rw'abandi Imana yakunze ikabaherekeza no mu magorwa hambaye ikabasangayo. Bwana sifiwe. Abi wacu turi kumwe, yemwe turi kumwe. Ni jambo rivuga ngo hari uwagukunze kurusha abandi. Kuko nimbura umwigeme ukaba ufise umuhungu mukundana,
ubu nyene mugikundanye hariho abandi batatu ariko araje inyuma bariko baramubwira bati none nka wewe kuja gukundana na naka burya twebwe waduhanse kwibi wabona dusa gute umuhungu aracajuragirika kandi aheruka kukubwira ko agukunda bamaso ariko hari Yesu yatanze amaraso yiwe ku musaraba kugira ngo agukunda karamata kandi ikindi gihe uze wicarikwe mu bwami bw'ijuru. Bwana sifiwe sana. Twumviriza umukozi w'Imana Daniyeli iyo byavuye niyo byagiye wumviriza Imana ngene yamuherekeza ku munsi Daniyeli igice ca gatandatu 18 gushika kuri 23. Turasoma mu gitabo cy'umuhanuzi Daniyeli igice ni 6 turahera ku murongo wa 18 dushitse ku murongo wa 23. Nuko umwami asubira mu ngoro yiwe akesha ijoro adafungura atanivyo kumunezereza bamuzanira ntiyaruha agoheka. Ijoro rikeye mu mutwenzi umwami aravyukuruka agenda yihuta aja kuri rwagobo rw'intambwe. Ashitse hafi ya rwagobo Daniyeli yarimwo ahamagara n'ijwi ry'umubabaro abaza Daniyeli ati yewe Daniyeli musavyi w'Imana nzima mbega Imana yawe ukorera na ntaryo yashoboye gugukiza izo ntambwe? Maze Daniyeli yishura umwami ati mugenzi nyaguhoraho Imana yanje yarungitse umumarayika wayo azibira iminwa y'intambwe ntaco zankozeko kuko nabonetse imbere yayo ntagira igicumuro kandi nawe mugenzi nta kibi nakugiriye. 23. Maze umwami acaranezerwa cyane avuga ko bamukura Daniyeli mu rugogobo. Nuko Daniyeli akurwa mu gobo nta n'agakwabu kabonetse kuri we kuko yari yizigiye Imana yiwe. Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Izi ni inkuru tugomba gufashwa nazo z'umukozi w'Imana Daniyeli. Igihe hatogwa abaza gutoza ibifungurwa n'amafaranga mu gihugu cyose haciye hashingwa aba basore batatu kugira ngo bajane n'uyo mugwi ugiye gutoza ivyo. Bibiliya ivuga ngo abo batowe kugira ngo umwami ntagire icabura. Uca wumva ko hategerezwa kuba kunyuruza ibintu iyo batahaba. Aba bantu bamaze gutogwa barashikirizwa bati aba bantu mukwiye kugendana iyo muza gutoza ibintu byose. Mugabo b'abantu ishari ricarira vyuka. None ni kuki badushinza aba bantu habuziki? None rero natwe reka rero turondera uburyo tumutega twiteze twisunze ya Mana yiwasenga. Bakondorera ku mwami baca bamubwira ijambo rivuga ngo urabona rero mwami wa muntu ingorane afise aho kumva ibyo wavuze n'amategeko washinze yama yigira iwiwe yifukamira ku munsi gatatu asenga Imana yiwe. Urumva ko ibyawe mwami ata kintu na kimwe bimunezwe. Ati rero twebwe tubona hakwiye gushingwa icagezwe. Baramusigurira uko ibyagezwe bivuga baca basanga Daniyeli ni ngombwa kugira ngo ahanwe ico gihano nuko atabwa mu gobo rw'intambwe. Ariko hari uwamukunze kurusha abo bose. Bwana sifiwe sana. Daniyeli baraterura barajana no mu gobo rw'intambwe banugayo baca bafata nibuye bashirayo. Ariko kuko hari uwamukunze kurusha abantu bose. Bwana sifiwe. Intambwe zamuraba umengo ni filime ziriko ziraraba kandi zari zishonje. Mugabo Bibiliya ivuga ko
umumarayika yaje akazivya iminwa y'intambwe ntihagire na kimwe ikora kuri Daniyeli umukozi w'Imana. Bwana sifiwe. Ijoro ryose ibyo Daniyeli yakora byo gusenga Imana yiwe no kunezererwa Imana yiwe, intambwe zaguma zimwihweza. Mugabo ngira nkubwire, kuva Daniyeli aterewe mu rwobo rw'intambwe, umwami nta nitiro rya kirazira yatoye, kandi birivuze ko n'indya atariye. Akesha ijoro ryose yicaye ariko ariyumvira ukuntu yokiza Daniyeli. Mugabo kubwo amategeko yagiye gusinyira arabura uko abihindura. Bwana sifiwe. Daniyeli yiryamira amahoro ariko arashima Imana, abona ubwiza bw'ijuru bumwururukirako, kandi Imana ya nyakuntunga yamukunze kurusha uko abantu bose bogukunda, ibana nawe. Ngo mu gitondo umwami siwe yabonye harakeye, arabyukuruka, nukuvuga arikangura, arabyuka. Acabyuka hakiri kare mu gitondo, yiruka hahandi baterera Daniyeli. Aramuhamagara ati, Daniyeli, mbega ya Mana yawe ukorera yagukijije? Bwana sifiwe. Daniyeli aca yishura n'akajwi karyoshe, atumviriza mugenzi. Umumarayika yaje arazibira iminwa y'intambwe, ntaco zangiza. Ati, ariko kandi nawe wewe mugenzi, umenye ko atakosa ndagufitiye. Tubankuye. Nukuvuga ico ngomba kuvuga, bamaze kumukurayo, Bibiri ivuga ko bamwe bamutererayo ngo barabateruranye n'abagore babo n'abana babo bose batererayo. Bibiri imbwira ngo ntibageze hasi, za ntambwe zasamira hejuru. Hanyuma umwami acarahaguruka, niwe yavuze ijambo rivuga ngo Imana ya Daniyeli umuntu atazoyisenga azokekagurwa. Imana ihabwa icubahiro. Turafise uwadukunze kurusha abandi. Ndiko ndababara cyane iyo ndiko ndabona abantu mwijoro, iyo ngiye ahantu ngiye guhanura ingo, ugasanga umugore ni munini, ni mwiza rwose, inzobe ni nyinshi rwose, ukicara ku ntebe uri kuramuramutsa atamakuru n'ameza, mugabo ari karasevura ari kararira. Wahamagara umugabo wiwe ati, mbarira ayo makuru. Yewe mupfiki n'uyu mugore ngo bazi ico kirofa. Ico kirofa wa musi yakibwiye ko naho hoza urupfu ariwe gobanza. Igihe mu kwandika message yazandika ari inyungane nyinshi. Ageze ngaho nimba yaragize mariage, yavuze ko atazomuhemukira gushika urupfu rubatandukanije. Mugabo bavuze ngo baziki ico kirofa. Urumva? Ariko turafise uwadukunze kurusha abo bose. Bwana sifiwe. Abigeme urashobora kumara umwaka 2, 3, 4, 5 uri nyuma y'umuhungu. Ikindi gihe nagiye mbona umuhungu bakundanye n'umukobwa, abanza muri magurira amakofi muhiri wabo. Urumva urukundo aho ruriko ruragera. Ubwo wokubitwa amakofi ukiri wanyu utaranakobwa, ukizera urukundo bucuronka hariya bucuje. Ariko hari uwadukunze kurusha, ni Yesu Kristo. Bwana sifiwe sana. Ngiyi message ndakuzaniye mwene data dusangiye urugendo rwo kuja mu ijuru. Iyi message ndayizaniye imfuvyi, abapfakazi, abakenyezi mubabarijwe mu mazu, n'abagabo muteshejwe n'abagore banyu, ingorane zose muri ko muracamwo, mu byo mwitwa gukundwa, nihigeze haboneka ubakunda. Mugabo uyu munsi nkuzaniye ijambo rivuga ngo hari uwagukunze kurusha abo bose. Bwana sifiwe sana. Ni Yesu umwana w'Imana. Ni Yesu yashesha amaraso. Ni Yesu atawamubwiye ngo genda n'ingoga. Oya, kandi yashaka hajya ku musaraba yari kuvuga ati ndabivuyemwo, nta deni yarafise, ntawe yacumuyeko, ntawe yibye. Ariko kuko agakiza kara kabamwe bamwe, mugabo natwe abanyamahanga
Yesu araduseruka ko avuga ati namwebwe mutegereza kubihanga ryanje. Bwana sifiwe. Uyu munsi nico gituma twitwa abana b'Imana. Ikimbabaza rero ni giki? Uyo yadukunze kurusha abandi bose bodukunda, inkundo zisaza, inkundo zicuya, inkundo ziharurukwa. Ikibabaje abana b'abantu uyu munsi, dufise ingorane yuko dufise uwadukunze kurusha abo bose, mugabo uyu munsi naha mwishengero hakaba hakira bikoreye imizigo itikorerwa. Naho Yesu yabakunze, uyu munsi aha mwishengero haracara abarozi, haracara abasambanyi, haracara ibisuma, haracara ababeshi. Ikindi gihe aha bariko barasengera umuntu yapfuye, ndibuka ko yararyamye hajya. Ndafise mamu dogo wanje ni Sofia, mamu dogo wanje twakoranye aha kuri dispensaire. Avuga ati reka mbanza nsimbire hajya, mbanza numva ijambo ry'Imana bavuga kujya muntu bagira barungike ku Mana. Acaza yambaye itaburiya yo kwa muganga, mugabo mw'uyu mufuko harimo telefone. Ngomba mvuga igituma hari abantu bakunzwe na Yesu, mugabo n'uyu munsi bacikoreye imizigo batagomba gutura, nibo mpava mpamagara ngo baze. Sofia rero acayumva bavuze ngo dusenge Imana, acakura amaboko mu mufuko kugira ngo yubahe Imana, arayagorora kugira ngo ahe icubahira Imana. Umukirisu wa mbere acarigorora aramwegera, nguyo araduza amaboko. Yo n'umukirisu rero yitwa wakunzwe na Yesu, aragorora ukuboko no mu mufuko kwa Sofia, atoye ya telefone acarasohoka. Bavuze bati amen. Sofia ngo akore mu mufuko, basanga iyi telefone irahise. None mwishengero vrema ni bibiriyo, burya twaciye tuzibira uriya muryango usohoka, twamunovye ageze aha muri dispensaire. Tutumviriza rero, uri umukristo, tuvugana ukuri, ukuri kose tugezemwo kuba ariko tugenderamwo. Aha uraduhitiramwo ukuri kose bibiri ivuga, cyangwa uduhitiremwo inkoni? Wa mugabo yaciye avuga ati nukuri, ukuri kose bibiri ivuga ndakumva, kandi ukuri kose ndakwemera. Ntimunkoze ko inkoni, reka nkuri impuzu ndabereka iyo nayinyegeje. Dusanga telefone iri mu mpuzu zo munsi niyigeze. Aha mwishengero turiko turavuga ko hari uwabakunze kurusha. Wari ukwiye kumenya urwo rukundo ukagendana n'uyo yagukunze. Erega igituma uri kurajuragirika nuko ukundana n'abataribo. Yesu araguhamagara rero avuga ati nimba ushaka ko dukundana urukundo rw'akaramata, ngwino uvuga uti Yesu ndakwakiriye ngaha, uzobukoze. Bwana sifiwe sana. Ikindi cya kabiri gikunda kumbangamira mu mutima, simvuga ngo kimbabaze kaye, iyo ubutumwa buri ko buravugwa ngaha mu rusengero rw'iwacu, abantu kenshi ubona bihuta kwemera ko bacumuye. Nutuyabaga tw'imyaka 10, 15, 14, 13 nibuze ubona bagize defile baje ngo baje kwihana. Ariko none cyo nimba waraye ukikuye umuntu w'abandi ntavyuzi, uburozi wamuhaye cyo ntabwo wibuka, uba bariko bararutswishano wabahaye cyo ntabuzi, hamwe wasambanira ntawuzi, bimwe waraye wiyibye ntavyuzi, ivyo biheko wambariye ko ntavyuzi. Urizeye ko ugiye kuja mu ijuru, niyo mizigo ingana gutyo. Aba bana bariko baza kwihana nivyo batazi, nimba bamubwiye gucanira inkona akavyanka agakubitwa ngo aje kwihana ko yagabiye nyina wiwe. Ariko abantu batanu waraye ukiguriye hasi ntavyo wibuka. Hari uwagukunze kurusha bose, mugabo nimba uzi kucikorera ivyo bintu, oya ntugende wizeye ko hari uwagukunze kurusha bose. Banzuze ngaha kugira ngo wakira gakiza. Bwana sifiwe sana. Danieli rero akugwa mu bwobo bw'intambwe ari muzima, kandi aravuga ati umumarayika yaje arazibiza iminwa y'intambwe ntaco zangize.
atariko kandi nawe mwami nyakubahwa umenye ko atakosa nagukoreye mu nzira zose abintungane. None uyu munsi waje ngaha, mbega waje gutembera canke waje nguhure na Yesu? Ijambo Imana yampaye rivuga ngo hari uwagukunze kurusha abandi bose ni Yesu Kristo. Niwe aguhamagara. Nuhave ugira amaganya mu mutima ngo none bya bintu ninabita ngo ncangira oya ntupfa. Kandi nuhavugira ngo mbega ninahaguruka nkaja kwihana babandi nibambona. Oya. Aguhariye kera kuvaho Mariya abantu biwe. Bamwe mwasambana usanga muhava muhurira hamwe irishengero. Oya reka gutinya. Haguruka kugira ngo amenye ati yo arabivuyemo reka nanje ngende. Reka mwubahure niko bimeze. Umuntu wese afise icyo agomba gutunganya, uwasubiye inyuma atakibazwa n'injira y'Imana yi, turamusavye ngo ahaguruke azatunganye ngaha. Bwana sifiwe sana. Umuntu azi ati byo byose bavuze gwanje niki, nta uri ngaha ngo akubone ngo ahavagira icyo avuze, ngwino Yesu arakurindiriye kuko niwe yagukunze siwe wamukunze, ngwino utunganye. Abaririmbyi bagira baririmbe burisuganya nawe wiyumvira uti mbega basha nkora iki, ngwino wihane. Karibu turaguhaye ikaze. Ntugire isoni, ntugire ubwoba, haguruka umara amaze Satani umubwira uti gupfa no munsi biraheze ndakuvuye inyuma. Turagushimira mwene data. Karibu ni muzi. Umuntu wese azatunganye n'Imana yiwe. Hari uwagukunze kurusha bose ni Yesu. Karibu. Niwe uzi ico wakoze, ngwino. Jewe ndarangije, hasigaye ko we uza gutunganya. Karibu. Imana iragukunda. Reka kwikawusha, reka kwihagarara ko ngwino. Ko niko Imana yambwiye ko hari ugukunda kurusha bose. Karibu. Kaze. Umwanya n'uyu ejo sahi wawe. Umwanya n'uyu ejo sahi wawe. Ejo sahi wawe. Karibu. Ni wewe wiyitsi. Tumaze mu minsi urabizi. Karibu. Iyumvirutse. Kaze. Va mw'ibyo byaha aho byakuremereye. Vayo. Jewe ndarangije. Umwanya ni gwawe kwiyumvira. Karibu. Abasubiye inyuma mwese muze ngaha. We urazi icupfa n'Imana yawe. Kaze turacakurindiriye. Kadusaba abarongozi bavyaguruke. Bashike hano, bashira ubwoko bw'Imana mu biganza. Turacakurindiriye. Kuri bimwe wicaye ko byose ubizane kugira ngo Yesu akuruhure. Ni Yesu ahamagara. Kaze. Iyumvirutse. Amen.